Orester, Razana Drazoa. Toi qui es parti avec le jour et qui est ainsi entré dans une nuit à deux remparts, les mots humains ne peuvent plus te rejoindre, ni te couronner ces hampes florales qui sont devenues les bourgeons éclatants aux arbres d'Imirina, le matin même du jour où tu nous quittas. Une porte de pierre nous sépare, une porte de vent divise nos vies. Dors-tu sur la terre rouge où tu es couché, sur cette terre rouge où l'herbe elle-même ne pousse pas, mais où il y a des fourmis aveugles qu'enivre le vin des raisins noirs de tes yeux. Dors-tu ou parles-tu avec nos amis qui t'avaient devancé dans l'inconnu? Que divine a dû être votre nouvelle rencontre au bord du fleuve que nous n'avons pas encore passé. Vous vous disiez des poèmes que nous n'entendrons plus, les poèmes qui n'avaient pas fleuri vos lèvres vivantes. Ici, les mêmes arbres nous entourent, les mêmes hommes nous adressent la parole, les mêmes hommes qui ne nous ont jamais compris et devant lesquels nous avons plus d'une fois chanté ensemble, mais pour nous-mêmes. J'en suis excédé, mais voici des pages encore blanches qui dorment parmi tes manuscrits et parmi les livres que tu nous as laissés. Seul le deuil, seul le silence, ils tracent des signes inutiles et déposent après leur signature de néant. Et c'est nous qui les remplirons de chants pour perpétuer ton souvenir. Toi dont la bouche est scellée sous la terre, toi qui ne sens plus les fleurs pousser autour de toi, toi qui es devenu un pur silence, qui ne chanterait plus que par nos lèvres. Pour une jeune femme morte au bord d'une mer septentrionale. Il est une lune qui vient de chavirer dans le sable au bord d'une mer septentrionale. Mais il est une étoile née d'elle qui nous est restée et qui lui ressemble comme une image. Enlisée, il est une pirague d'argent renversée qu'emprisonnent les racines des palétuviers et qui nourrit et embellit la vieillesse des arbres avec sa propre jeunesse perdue. Pauvres images, encore que s'y ajoutent les ébauches de tant d'autres, qui sont évanescentes en ma pensée, pour commémorer ton infortune, ô jeune femme qui a fermé les yeux à la lumière, tandis que le soleil naissait dans les palmiers et que le bruit de la mer y cherchait un reflet sonore. Maintenant, c'est le silence des coquillages qui t'entourent, aux frêles chairs bues par les coraux. Les merveilles de la vie qui continuent sont des songes que tu ne vois et n'entends pas dans ton sommeil. Les ailes de ces grands oiseaux blancs qui viennent avec la lune naissante, et les funérailles du vent aux cimetières désertiques du sable, et le chant de celles qui vivent encore et cueillent par brasser les fleurs arénaires. Tout cela, oh mon ami, n'est plus que comme ces herbes qui s'effeuillent vainement sur ta poitrine, aspirées par une mer septentrionale. Je préfère fermer les yeux et contempler le réveil de cette mer que je franchirai un jour. Je préfère y regarder les pirogues à balancier qui s'équilibrent au milieu des flots, comme ce pur bonheur qu'on n'acquiert que dans l'infortune dont on triomphe. Je préfère prononcer le nom du bonheur devant toi, aux jeunesses brisées. Et qu'importe, n'est-ce pas, d'après moi, une tombe vide qui te garde captive, ou toi que je ne verrai plus, que lorsque mes tempes seront cousues de fil blanc, et que me regardera avec tes propres yeux, fleuris de jeunesse éternelle, cet enfant qui vient de naître au bord d'une mer septentrionale. Pour une petite physique,
poignée de cendre déposée sur une pierre froide qui ne fait même pas vivre une sépée d'herbe. Une pincée de cendre qui ne blesse même pas les yeux quand souffle un vent errant. Et quoi de plus, aux flammes ardentes, aux torches vivantes, renversées sous la terre rouge. Hier, c'était un feu intérieur qui te consumait et qui jaillissait de tes yeux, comme de deux sources jumelles aux alentours incendiés. Et quiconque croisait ton regard avait les yeux brûlés aussi, à moins de se détourner vite et de te fuir comme une vache furieuse, toi qui n'avais ni beauté ni grâce, mais qui attirait comme une belle femme en deuil ou comme un jeune homme moribond. Moi, c'était les ombres d'autres hommes que je suivais, que j'interrogeais et écoutais, chaque fois que le soir déroulait sa longueur sur ton front et faisait croître la nuit dans ta chevelure au parfum de terre. C'était une lignée d'hommes divins, cette dynastie de rois déchus qui illustre des noms de poètes. Keats paraissait le premier comme une lune, émergeant de songes inconnus. Keats qui vint verser le dernier souffle de sa vie au pays soleilleux de Corazini et de Gozano, qui lui forment encore un cortège de chants fraternels. Il y avait une urne grecque, dans ses mains devenues ombre et vent. Puis je voyais son frère Endymion, qui y buvait l'oubli de la déesse. Puis voici Chopin, venu des terres glacées, avec sa soif de bonheur, éteinte à la fontaine de la tristesse. Voici la forgue, qui se plaint de la vie trop quotidienne, et qui fume de très fines cigarettes au nez des dieux pollus, et ses volutes de fumée parfumée, qui abombrent la fantôme maladive de sa main. Mais tu n'es plus. Adieu, aux petites physiques. Ces ombres immortelles auront déjà couru à ta rencontre, et je ne le reverrai plus dans tes yeux. Tes yeux qui se sont fondus avec les leurs et qui ne peuvent plus étinceler qu'au pays de ce chant, qui ne cesse de résonner en moi, loin de tes cendres déjà dispersées.